Helo, braf bod hefo chi yn y Gymdeithas Alawon Gwerin. Mae'n flynyddoedd maith ers i mi fod mewn cynhadledd Cymdeithas Alawon Gwerin, dwi'n meddwl, ond o'n i'n falch iawn o'r gyfle i siarad â chi pan gofynnodd Rhiannon i mi. Os gen i ddim byd academaidd i ddeithio chi heddiw, dim darlith academaidd di honna, na i ddeithio chi pam. Ar hyn o bryd, dwi'n astudio ar gyfer MA mewn diwinyddiaeth, a mae'n mhen i yn llawn o hynny. Felly dwi'n mynd i bod yn gwneud dim ymchwil, ond beth sydd gen i ydy chydig o'n hoff o lawon i rannu hefo chi. Wel, fel ydych chi'n gwybod, dwi'n chwarae lawon Gwerin ers blynyddoedd maith bellach. A mae gen i dipyn o gasgliad tu ôl ym mi fan hyn o lyfrau Alawon Gwerin. Dwi wedi pori ynddyn nhw ar hyd y blynyddoedd, wedi cael pleser o dod ar hen alawon yma yn ôl yn fyw. Rhai ohonyn nhw heb eu clywed ers canrifoedd, really. Mae gen i Morris Edwards fan hyn, llawysgrif Morris Edwards o 19th ganrif. Mae gen i Iolo Morgannwg, mae gen i Bardd y Brenin, Nicholas Bennett, Ancient National Airs o Gwenton Morgannwg, ac wrth gwrs, y clasur hwn, John Thomas. Ac dwi am chwarae i gychwyn un alaw fach i chi o alawon John Thomas, y ffidlwr o ganol y 19fed ganrif. Nes i gwaith ymchwil arno fo flynyddoedd yn ôl, a mae yna lot o lawon da yn hwn, i fod yn deg. Ac rhai pethau dyn ni'n gyfarwydd hefo nhw heddiw yma, ac rhai pethau sydd wedi mynd yn angof braidd. A dim bob un ohonyn nhw yn Gymraeg chwaith, mae'n ddiddorol, really. Oedd o'n dod o gogledd ddwyrain Cymru, rhywle, dyn ni'n gwybod yn iawn lle, a mae lot o'r alawon yn alawon dawnsio Saesneg y cyfnod. Ond rhai ohonyn nhw wedi mynd yn boblogaidd iawn yng Nghymru yn ei hamser, a un o heina ydy Sweet Richard neu Per Oslef, fel mae Bardd y Brenin yn ei galw hi. Ac dwi'n meddwl bod y Morisiaid Môn yn ei galw hi'n Sweet Richard. Rhyw fath o Sweet Richard yn dydi, dim rili yn argyhoeddi nechdi. Ac dwi'n hoff iawn o'r alaw fach yma. Mae o'n un o rai sydd wedi aros hefo fi ar hyd y blynyddoedd. Mae'n neis i chwarae ar y ffidil, mae hwnna'n rhan ohono fo. A mae o'n un braf i chwarae amrywiadau arni. Mae yna bob math o fersiynau ohoni hefyd. Na i gychwyn hefo'r fersiwn sydd yn John Thomas ymlaen i fan hyn, a wedyn mae siw ai ymlaen i chwarae y fersiwn fy hun ohoni. Mae yna rai mwy cyfarwydd a'i gilydd. Ond mae'n alaw fach annwyl. Alaw ddawns, dyn ni'n meddwl amdani, ond i ddeud y gwir oedden nhw'n canu carolau arni llawer iawn yn y 19fed ganrif. Oedd hi'n reit boblogaidd ar gyfer canu hefyd. Dwi'n meddwl bod dim un o heina mewn defnydd hyd heddiw. Ond dyma hi, beth bynnag, Sweet Richard neu Per Oslef.
dyna ni. Wel, rwy'n ni John Thomas nôl ar y silff, dwi'n meddwl. A nawn ni estyn Morris Edward. Llawysgrif Morris Edward, yr ffidlwr o Sir Fôn, a mae yna drysor a mawr yn yr llawysgrif yma. Di o rioed wedi cael ei gyhoeddi a dylai fod i ddeud y gwir. Mae'n llawn o bethau. Llawer mwy Cymreigaidd nag John Thomas. Oedd Morris Edward hefo diddordeb yn yr Alawon Gymreig. Mae rhywun yn teimlo bod o'n fatha pori trwyddyn nhw a sifftio allan y rhai Saesneg, ag wir yn ymddiddori yn y rai mwy hynafol. Ac un o heina, reit ar ei dudalen mlaen o, ydy Dugan y Pepar Coch. Da ni'n nabod o weithio fel Erdigan y Pibydd Coch, ond Dugan y Pepar Coch sydd gen Morris Edwards fan hyn. Mae o'n neis ar y ffidil, ond mae hefyd yn neis ar y crwth, i ddeud y gwir, a di hwnna ddim yn wir am bob un alaw. Felly na i gymryd mantais arni a chwarae hon i chi ar y crwth. A mae'r crwth, wrth gwrs, yn neud i bob dim swnio'n hynafol, beth bynnag ydy o, ond dydy, mae gennych chi'r drôn yno fo. Mae yn y byd sain y canol oesoedd, really, yn dydy, hefo bagpipes a pibgorn a pethau swnllyd felly. A felly mae'n mynd â chi nôl i'r oes yno, ond dydy, dwi'n meddwl be bynnag da chi chwarae'r crwth, mae'n mynd â chi ryw fyd sydd wedi bod, ynde. Ond mae'r alaw yma yn gwneud hynny beth bynnag i ddeud y gwir. Mae'n gwybod llawer am ei hanes hi, ond mae o'n un o'r rheina sydd yn ffefryn gyda i. Felly dyma chi Dugan y Pepar Coch, neu Erdigan y Pibydd Coch. A dyna ni'r Pepar Coch. O, rown ni yr hen Morris Edward yn ôl ar y silff. Geith o fyw ar bwys i ffrind John Thomas yma na. Mae eisiau taclus o silffoedd yma. A trown ni at Nicholas Bennett, Alawon fy ngwlad. Wel, dyna chi gyfrol hyfryd. Mae'n bob math o bethau bendigedig yn fama, i ddeud y gwir. Ond un o'n ffefrynnau fi ydy alaw fach
annwyl o'r enw Caru yn y Coed. Mae'r teitl yn well na'r alaw weithiau yn dydi, ond ddim yn yr achos yma. Mae'n wirioneddol hyfryd. A rai blynyddoedd yn ôl, mi nes i fersiwn ohoni gyda'r gitarydd Neil Cain. Felly, dyma chi Caru yn y Coed hefo fi ar y ffidil a Neil Cain ar y gitar. Un o'r pethau sydd yn rhoi pleser i mi ydy sgwennu geiriau newydd ar hen Alawon. Nawr, dwi'n gwybod bod yna rai yn o'n barod a mae yna ganeuon Gwerin hyfryd. Dwi'n eisiau cymryd i ffwrdd o heina o gwbl, ond mae'n rhywbeth creadigol dwi'n mwynhau gwneud. A'r hyn fyddai'n wneud ydy cymryd adnodau o'r Beibl sydd wedi siarad hefo fi yn bersonol a'i gosod nhw ar fy hoff Alawon Gwerin. A weithiau weithiau mae yna ryw alaw yn chwarae yn ymhen fel petai ryw soundtrack yn ymhen am fisoedd weithiau. A dwi'n meddwl, pam bod hwnna? O le mae hwnna wedi dod? Neb wedi chwarae i mi. A mi ddigwyddodd hynna hefo'r alaw fach Deio Bach. Alaw da ni'n gysylltu, da ni'n meddwl amdano fel Emyn Don yn aml iawn, ond alaw Werin oedd hi yn wreiddiol. Ac mae yna rhywbeth yn Deio Bach sydd yn agos atoch. Mae o'n hiraethus braidd, bod hi'n alaw yn y llon. Mae yna rhywbeth, be di'r gair Gymraeg am wistful, math o deimlad yn ddi. A rhywbeth, alaw sydd yn tynnu chi nes ati rywsut. A'r adnodau wedi dod i'n meddwl oedd adnodau yn Hebreaidd o'n i'n meddwl amdano ar y pryd oherwydd pawb yn lockdown a pobl yn teimlo yn unig ac mewn poen, a mae'r adnodau yn sôn am fod Iesu wedi cario'n poen droson ni gyd ac bod ni'n gallu dod ato fo pan mae bywyd yn anodd felly. O'n i'n meddwl, wel, dyna chi briodas dda rhwng Deio Bach a'r adnodau yma. Felly dyma fy fersiwn i o Deio Bach, trigaredd dwi'n ei galw hi. Pan mae pethau'n grech na titha
Mynd i orffen hefo alaw sydd, os nad fy ffefryn oll, yn sicr yn y top 10 gynnau, a honna ydy Cân Wil y Tloty. Alaw fendigedig ar unrhyw offeryn, dwi'n meddwl, yn hyfryd ar y ffidil. Ac mae'n gân hyfryd hefyd. Wedi sgwennu gyn rhywun sydd wedi syrthio mewn cariad hefo plentyn siawns. Ac beth bynnag mae unrhyw un yn deud wrtho fo, mae'n mynd i'w ffriodi hi. Beth bynnag, doed a ddel. Ac dwi'n hoffi hynna. Mae'n rhywbeth fatha, mae fel manifesto bron. Mae fel, dwi'n mynd i wneud o. Beth bynnag da chi ddeud. Ac mi sgwennes i gan ar yr un alaw, a dwi'n gobeithio newch chi faddau mi am rannu un o'n hyneuon ni eto. Ond sgwennes i hon ar yr alaw yna, oherwydd o'n i'n mynd trwy ryw newid yn y mywyd i, o'n i'n newid trywydd o fod yn gerddor yn bennaf, dwi dal yn chwarae, i fynd i'r weinidogaeth yn yr eglwys yng Nghymru. Dipyn o newid, ac oedd na dipyn o bobl yn trio mhyswadio i fel arall, ynde, a deud wrtha i bod o wast amser, neu i be, pam dych chi'n credu hynna, ac trio perswadio i beidio wneud. Ac mi sgwennes i'r gan yma fel rhyw fath o manifesto hefyd, fel dwi'n mynd i wneud o, beth bynnag, doed a ddel. A felly, dyma hi, dwi wedi galw hi'n ufudd-dod. Ac os ydych chi'n meddwl bod fi'n glyfar iawn yn chwarae mwy nag un offeryn yr un pryd, wel, mi ddysges i bob math o bethau yn ystod Covid, ac o'n i'n neud fideos di-baid yn neud gwasanaethau ag ati ar YouTube, felly mi ddysges i bob math o sgiliau. Felly dyma fi yn chwarae gitar a ffidil a chanu yr un pryd. Ufudd-dod. Rwy'n credu medd rhai, rhywun chwedlau dim llai, ond mae'n fi credu heb gwyliau na bai. Rwy'n caru fy arglwydd a'i caru o'n off, gweithaf amheuaeth ei gwmni ag un cadarn cariadlon, tosturiol a ffyddlon. Mae fe'n aid yn fodlon i fod yn ei wyth.
Mae gwallgofrwydd ei swyd yw'r oedd o mywyd a bywyr ei fwyd. Ond gwrthwynebiad pryder a siom, tangnefedd a helch sy'n llenwi'r ymron. Gwir achos bodlonrwydd yw dilyn yr arglwydd. Beth bynnag a ddigwydd, mi fyddaf yn llon. Hwyr a fysi, mae o'n statws a bri am denodd i drowydd ei alwad i mi. Ond llais tan efo'r glwydd, dwy weddi o'r gair, arweiniodd i'n gyson ymbil yn dair. Nid rhydd y traddodiad, ond ysgrythir a phrofiad, os gwadaf ei alwad, mi wadaf y ffydd. Menter a fydd i ddilyn lle olwain ei law. Ond neb yn yr arglwydd gaeth ddiwedd na loes, ond rhaid a gobaith wrth dyddiau ein hoes. A sawl gill yn hollol ei fywyd a'i arol, mwyn yr erengil a'i geidw am bydd. Dilan af y migael dirmig a gwawd, ni bydd ei sioio arnaf ond cwmni ymrawd. Ger llaw dafroedd tawel a dyffron oedd du, nid ofnaf rhyw niwed mae ef gyda mi. Daioni a gwynid gan lynant fy mywyd, yn hir a nwylid cabiw weddill fwys. A dyma ni. Diolch yn fawr iawn am rannu'r amser yma hefo fi, ac am adael i mi chwarae rai o'n fy hoff alawon i chi. A hoffwn i glywed eich hoff alawon chi hefyd. Mae yna drysorau yn fama gen i ni yng Nghymru yn does. Hwyl i chi.